Халкъул гӀаламалъул бищун хирияв, Хатамул Анбия лъалищ нужеда? ЛъикӀал тӀабигӀатаз тӀалъи босарав, инсанул камилин лъиде абулеб? قد أشرقت شمسك الكبرى ولم تغبي، لأنك الحق نور غير محتجب. حاشاك، حاشاك لو مدوا إليك يدا، سيصغرون وتعلو في مدى الشهب. يؤذوننا في رسول الله ما علموا أن من الحب نفديه بكل أب. إذا غضبنا له فالأرض ضيقة، وإن رضينا له فالكون في رحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. ХӀурматияб Хунзахъ районалъул жамагӀат, хасго гьаб Буйнакск шагьаралда гӀумру гьабун ругел. Неклъер гьаб данделъи Аллагьас баракат бугеб, неклъер гӀумруялда, ахираталда баракат кколеблъун гьабеги. Цо къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, КагӀбаялда цеве гӀибадаталда вукӀаго, гьасие тӀаде квалквал гьабизе вачӀунев вуго Абу Жагьл. Гьас гьасие кутакалда зарал гьабизе ккуниндал аскӀое йикӀарай гьитӀинай лъимер, ФатӀима, радияллагьу гӀангьа, анкьго гӀанасеб гурого сон бачӀей. Гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀунизе ккуниндал дос хурмак жоги кьабун дой гӀодой ккезаюн. Гьанже додин бихьидал, Абу Суфьян вукӀанаха, нилъеда лъала, бусурбабазда данде рахъаразул бетӀерлъун жив вугев, гьезда гьоркьоб бищун бахӀарчиявила абизе бегьила данде вахъинелъул рахъалъ. ГӀемерал гъазаватазда данде ватарав, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасеги бусурбабазеги заралалъе ватарав, квалквалалъе ватарав. Гьав Абу Суфьяница вачӀиниги вачӀун, Абу Жагьлида кьабун дов гӀодов ккезавулев вуго. Мун Бану ГӀабдул-Манафазул тухумалъул ясазда кьабулевищ вугев, гьезул бихьиналги нахъе рукӀагойилан абун. ФатӀима, радияллагьу гӀангьаялда хъванила абун, цо тухумалъул кколел рукӀиндал. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, БетӀергьан Аллагьас гьарулеб буго: «Я БетӀергьан Аллагь, гьаб бакӀалда гьав Абу Суфьяница гьабураб кумек дуда гьаб кӀочонгеха, я БетӀергьан Аллагь». РакӀ-ракӀалъ гьарулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, БетӀергьан Аллагьасда. ХӀасил, доба заралалъе ватарав, квалквал гьабулев вукӀарав Абу Жагьлги, кумекалъе ватарав Абу Суфьянги. ХӀасил щиб ккараб? Бадруялъул гъазаваталда инжитго чӀвана Абу Жагьл. Абу Суфьяница хӀасилалда ислам босана, диналде вачӀана, хвасарлъи щвана, асхӀаблъун вахъана. Абу Суфьянил яс авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хъизанлъун яхъана, неклъер эбеллъун яхъана Умму ХӀабиба. Неклъеца гьабулебщинаб гӀамал, цо мунагь бугонаниги, лъикӀаб гӀамал бугонаниги, мунагьалдалъун, кириялдалъун доб кквегӀуларо. Доб гӀамал неклъедаго тӀаде буссуна. ЛъикӀаб лъикӀлъиялдалъун, квешаб квешлъиялдалъун. Аллагьас неклъер гьаб мажлис гьабеги, хадусеб бачӀунеб гӀумруялда гӀемерал лъикӀлъаби тӀаде рачунеблъун, балагьалдасан нилъ цӀунелеблъун. Неклъеца неклъее вагӀза-насихӀаталъе рагӀи кьела неклъер Хунзахъ районалда бугеб отдел просвещениялъул руководитель МухӀаммад Нурмагомедовасе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. Хириял диналъул вацал, диналъул яцал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Гьаб Аллагьас нилъер данделъи гьабегиха, нилъ гьадинаван цадахъ гьалъул баракаталъ алжаналде рачунеллъунги. Аллагьас нилъер гьаб данделъиялдаса хадув нахъе-нахъе соназги тӀаса чи камичӀого гьадин гӀахьаллъизеги тавфикъ кьеги. Гьаб хирияб Рамазан моцӀ кӀодо гьабун гьанир рачӀарал нилъер гьаб Аллагьас къабулги гьабеги, даражалде бахинабеги. Цингиги нилъер гьаб Рамазан моцӀ гьалеха тӀаса ине буго, цо дагьаб къоял хутӀун вуго, амма гьеб кколароха нилъехъа борчӀун анин абин абулеб жо. Гьалъул бищунго хирияб, доб смакил абуларищха, доб буго нилъер жеги цебе. Гьал къоял руго нилъер Лайлатул Къадри жаниб кколел сардал. Цинги гьаб буго нилъер гьабулеб гӀибадат. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ахирисеб анцӀилъ цӀакъго кӀвар кьолебги букӀара. Цинги гьаб заманалда жан нилъеца кӀванагӀан давла босизе кколеб. Нилъеда гьаб къойил абун, гьаб сордойл абун лъаларо Лайлатул Къадри. Доб лъангутӀиялъе хӀикматги буго, нилъ доб къоги ккун цогидаб мехалъ тасамухӀго чӀечӀого рукӀине. Гьабги батила, гьабги батила абун щибаб сордо нилъеца кӀодо гьабизе ккола гьал хутӀараб къояца. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго, Рамазан моцӀ тӀаде щвани нужеде, БетӀергьан Аллагьас гьеб Рамазан моцӀалъ нужеда къад къоялъ кӀал кквезе тӀад гьабунин, фаризаяблъун гьабунин, жинца нужее сардал рорчӀизе суннатаблъун гьабунин. Сардал рорчӀин абураб мехалда, сордоялъ кьижичӀого чӀезин абураб мехалда, нилъеда цо кӀудияб жолъун бихьула доб, кӀудияб мегӀер цебе чӀараб гӀадин бихьула доб. Амма хӀакъикъаталда балагьанани, цӀакъ къанагӀатав чи гурого, сордо бащалъаралдаса цебе кьижулеги ватуларо. Гьедин бигьаго нилъеца кьижичӀого сордо бащалъизегӀан заман толеб мехалда, гьеб нилъеда лъикӀаб рахъалъ буссинабизе кӀвезе лъазеги кколаха. Кин доб таравихӀалдаса рокъой щвараб мехалда, цо-цоял дагьаниги кваналиги ратила, тӀадеги цо-цоял чай гьекъолеб батила, хадуб щибниги захӀмат жо букӀунаро зикру битӀизе, салават битӀизе, лъалев чиясе Къуръан цӀализе, гӀелмиял тӀахьал цӀализе. Хасго гьаб ахирисеб 10 къо буго игӀтикафалъеги суннатаблъун бихьизабураб, кӀвар бугеб суннатлъун. ХӀатта абулеб буго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ахирисеб 10 къоялъ мажгиталдаса къватӀиго вахъунароанил кколанил жидеда. ГьедигӀан игӀтикафги хирияб гӀуж буго гьеб. Хирияб гӀужаца нилъеца гӀадада заман биччалеб бугонани, цогидал гӀужазул нилъеца кӀварго гьабулароха. Гьел нилъеца хӀаракат бахъизе ккола гьадинал гӀужал данде ккезе гьарун нилъеего ахираталда батулеб кӀвараб давла босизе. Аллагьас нилъее гьеб гьабизе тавфикъги кьеги. Аллагьас нилъеца гьанжелъан гьабурабги къабул гьабиги, хутӀарал, гьоркьоб хутӀарал жал Аллагьас нилъее тӀаса лъугьун таги. Ккара-ккаралъабиги, гьелги Аллагьас нилъее рацӀцӀулелъунги ратаги. Аллагьас нахъе-нахъеги Аллагь разияб гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. Нилъер цо дагьа цо суалал руго. Суалазда рекъон сайгъаталги руго. Суалал цин нилъеца кьела бихьиназе. Суалазе жаваб кьурасе Кафемолковхан. Суал буго бихьиназе. Лъалев чияс квер эхеде борхилах. ТӀоцебесев ислам босарав чи бихьиназда гьоркьосан, руччабазда гьоркьосан, лъималазда гьоркьосан, гьединго лагъзадерида гьоркьосан. Гьав ункъавго чи рехсезе ккола. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагь. Руччабазул Хадижа, лъималазул ГӀали, бихьиназул Абу Бакр, хадуб? Гьа, Билал. Гьанже нилъеца рагӀи кьела нилъерго ракӀцояв, нилъерго Шотода росулъа председатель Народного собрания города Буйнакск Датбеков МухӀаммадхан. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял гӀадамал, ракьцоял. Жакъа цӀакъ кутакалда вохарав вуго дун, гьадин данделъиялда, нужеда аскӀов вахъун чӀезеги, нужеда аскӀов вукӀинеги, цинги нужехъ балагьизеги, нужерго лъаларесул лъай-хъвай гьабизеги, лъалесулда цӀехе-рехе гьабизеги. КӀудияб баркала буго нужер жакъа гьанир ракӀараралъухъ. Гьаб буго кӀиго вацас цоцазул бакӀалда 40 къоялъ богӀолъи кӀалдилъ гьечӀонила, 40 соналъ гьезул ракӀал цоцадаса ратӀалъулел абун. РачӀа нилъеца нилъерго ракӀал цоцадаса ратӀалъизе тиларин, хадуб-хадубги ракӀаризеги. Цинги жакъа гьаниб цо дагьал руго, нилъер гьаб шагьаралда ругел Хунзахъ районалъул гӀадамал. ГӀилла гъолъие цо дагьаб, цоцазда лъазаби нукъсанлъана. Дицаги гьай-гьай, дидасаго гӀайиб нахъе рехуларо, дида лъарабго киназдаго лъазабизе, цинги кӀалъазеги бегьулаан ругел вукӀараха, цо дагьаб хӀаллъи ккана. Гьебги нилъеца битӀизабила тӀасияб соналъ. Гьаниб бахъараб хӀетӀги нужер Аллагьас азар даражалде бахинабеги, алжаналъе бахъизе ккаги. Нужер гьабураб гӀамалалги, нужер кьураб садакъаги, кинабго гьебги Аллагьас даража цӀикӀкӀинабун къабул гьабеги. ТӀаде хъаралъур рачӀинеги нужее тавфикъги кьеги, сахлъиги кьеги, нужер хъизамазе, нужер агьлу-тухумазе. ХӀалчӀахъаги нужер, кӀудияб баркала. Баркала, Аллагь разилъаги, гӀумру сахлъи, талихӀ кьун рохун тайги. Нилъее кивего щварого, нилъерго чи ватараб мехалъ цӀакъ бокьуларищ? Гьанже хадусеб суал буго нилъер руччабазе. Иту буго гьаниб. Суал буго, Ибну ГӀаббасица бицунеб хӀадис буго. Ибну ГӀаббасица абулеб буго, цо къоялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, ракӀалда ункъго хӀуч цӀанила. Гьаб ункъабго гьаб щиб жояли лъалищали нужедагил гьикъанила абун. ГӀадамаз абунила, Аллагьасдаги гьесул Расуласдаги лъикӀ лъалайила абун. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго, гьал ругила бищунго лъикӀай ункъго чӀужугӀадан. Рехсолел руго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, бищун лъикӀай ункъго чӀужугӀаданалъул цӀар. Суал буго ункъалго рехсезе. Хадижа, Марьям, Айша, Асия. Хадижа абуна, Марьям, Айша гьечӀо. Асият и последний. Фатима. Баркалла. Нилъехъе гьоболлъухъ вачӀун, гьоболлъухъ гьелкӀабизе бегьиларо, нилъ асул гьоболлъухъ ругелъул, хӀурматияв гьобол вуго гьаб Буйнакск шагьаралъул имам ГӀабдулла-хӀажи Ацаев, гьасие кӀел рагӀи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацалги, яцалги, гӀисиналги, чӀахӀиялги, Хунзахъ районалъул жамагӀат, шагьаралда ругел рукӀа, тӀаде рачӀа гьабула рукӀа, гьединго имамзаби, хӀукуматалъул хӀакимзаби. Аллагьас нилъер киназулго гьаб мажлис къабул гьабеги, жакъалъизан ккурал кӀалалги, рарал тарахӀалги, цин рахъун ратани сахӀалги Аллагьас къабулги гьареги. Гьаб мажлис гьабеги нилъер жамагӀат Аллагьас битӀараб хӀакъаб нухалда тӀубитӀиялъеги, гьелда нилъ даимлъиялъеги сабаблъун. Гьединго гьаб гьабеги нилъер жамагӀат цинги цолъун, гъункун, цо хъизан гӀадинан, цадахъги рукӀун, исламалъе гьавулеб общественный букӀа хӀалтӀиялъе кидаго нилъ рахъиналъе сабаблъун. ХӀакъикъаталда, Хунзахъ районалда, цинги нилъер магӀарузул тӀалъиха, СагӀид-афандияс къадасаллаху сирругьу, цинги Хунзахъ къан букӀана, хундерил жамагӀаталъе лъикӀаб къимат букӀана СагӀид-афандияс. Гьединаллъунги, иншаллагь рахман, нуж рукӀинарищха гьечӀеб жо абуларелъул. Цо гьеб кӀиабилеб, диналъул вацал, гьаб хирияб Рамазан моцӀ, нилъее Аллагьас кьураб цо шанс, магӀарул киналда абулеб цо рес. Гурищха, рес буго нилъее кьураб, нилъ талхисизе рукӀине. Нилъеца щибаб гьабизе ккола пикру, яхӀ, диде Аллагьас кин вукӀайин абун бугеб, дун кинан вугев? Дица кинаб хьвади гьабизе кколеб Аллагьасда аскӀоб, а дица кинаб гьабулеб бугеб? Гьелъул ревизияги гьабун, гьелъул цин анализги гьабун, цин гьеб квешаб батараб лъикӀлъизабизе, тӀекъаб батараб битӀизабизе, цо нахъе хутӀулеб бугеб жо хадугъизабизе гьуризе ккола нилъ. Аллагьас нилъее кьун буго гӀакълу, инсанасе кьун буго гӀакълу, цоги боцӀуеги, цогидаб жоялъе кьечӀеб гӀакълу кьун буго нилъее. ГӀадал кьураб жо гуро гъоб. Нилъеца гъоб гӀемерисеб хӀалтӀизабулаха цо дуниялалъе, магӀишаталъе, гъолъие. Гъоб хӀалтӀизабизе ккола гъодинго Аллагьасул диналъеги. Нилъеца балагьизе ккола, масалалъе босун, Аллагьас нилъеда гьабейин абураб жоялъул нилъеца кигӀансеб гьабулеб бугеб, кигӀансеб толеб бугеяли. Гьабулелдасан Аллагьас рецц-шукруги гьабун, гьабулелъухъ таралдасан тавбаги гьабун нахъе гӀезабизе букӀине. Цо гьеб. КӀиабилеб, диналъул вацал, нилъее лъазе кколеб жо буго гьаб кӀал, кӀал кквей абураб жо. ЦохӀо кваначӀогун, лъине къечӀогун, цинги хъизаналда аскӀоре къачӀогун тӀобалеб жо гуро гьеб кӀал кквей. Гьеб бигьа жо буго гьеб. Гьедин кӀал кквезе цӀакъ бигьа жо буго, тӀого ракъун чӀезе захӀмат жо гуро гьебха. КӀалалъул бищунго кӀудияб, цинги кӀвар бугеб бутӀалъун ккола нилъеца гьаб кӀал кквезаби нилъерго лугбуздаги, беразда, гӀиналда, мацӀалда, квералда, хӀетӀалда, чехьалда, хӀарам жо ккуналса. Кинин абуни, кӀал кквезаби кин букӀинеб? Аллагьас хӀарам гьабураб жоялде балагьизе бер беччачӀогун. Аллагьас хӀарам гьабураб жоялде бер балагьанани, гьеб уже бералъул кӀал биххана. Гьединго Аллагьас хӀарам гьабураб жоялъухъ гӀенеккизе гӀин беччачӀогун, беччанани, гьеб гӀиналъул кӀал биххана. Гьединго щибаб лагаялъул гьаб Аллагьас хӀарам гьабураб жо гьабизе нилъеца ихтияр кьунани, гъолъие гьабизе беччан танани, нилъер кӀалалъул кири хола. Мун къоялъ вакъунги вукӀина, къечонги вукӀина, цинги дур бокьарал цогидал жо сагьриларо, амма гӀадада ине гьеб, дуца лугби цӀуничӀунани Аллагьас хӀарам гьабураб жоялдаса. Масалалъе босун, мацӀалъ щиб жо гьабулеб инсанас? КӀиго чи аскӀове ккараб мехалъ, обязательно эс лъабабилеб какула. ГьечӀищ гьединан? Я. Ургъеха нилъ, цо диц бицун жо хадуб нагӀи гуреб, реально ургъе. Нилъ кӀиго чи гӀодов чӀараб мехалъ, нилъеца щиб гьаб бицунеб? Къуръанищ цӀалулеб, Аллагьищ рехсолев, аварагасул хӀадисищ бицунеб? Нет. Бицунаро, нилъеца бицун нилъер диналъул вацасул гӀайибал. Гъов какула нилъеца, гъосул гьан кванала, гьеб жоялъ кӀал хола. Кири хола кӀалалъул абсолютно. Гьелцинги хасго нилъер заманалда гьаб телефонал жанисан, ватсапаласан цоцазул гӀайибал тӀеритӀизаризеги нилъехъа бажарула, цинги гъоб жоги бегьулеб жо гуро гъобха. Гьелцин нилъер лъазе ккола гьаб кӀалалъул кири цӀунизе кканани, гьагъал лугбал цӀунизе кколел рукӀин. Бищун захӀматаб ккола цинги гьаб мацӀ цӀунизе, мацӀ цӀунизе. Щайгурелъул мацӀ буго ракьа гьечӀеб лага, жиб гьанкӀезабиялъун цинги гъиенги бихьулареб, нилъеца кутакалда гӀемер гьанкванал диналъул вацазулги яцазулги гьеб буго бегьулареб жо, хӀарамаб жо буго гьеб. ХӀатта ан буго, гьаб зина гьабиха, зина гьаби кигӀан кӀудияб мунагь бугеб, гьелдасаги зарал цӀикӀкӀараб бугила гъибаталъул, тӀаса гаргадиялъул, чиясул мунагьал, чияс гӀунгутӀаби къватӀичӀезариялъул. Абулеб буго, дуца жакъа къоялъ жаниб, дуниялалъ рокъоб, дурго диналъул вацасул, яцалъул гӀайибал ралагьун гьурщани, къватӀичӀезарунани, мун къиямасеб къоялъ Аллагьас халкъалда цеве къватӀичӀезаричӀого теларо. Халкъалда цеве. Дуца хӀисаб гьабе, гьанчи дун гьале, нужер цевеги чӀун, цинги гьас дир цо гӀунгутӀи бицани. Дица гьабураб цо къадараб хӀаракат жо гьабунани хадуб нужер цеве. Дун кигӀанха нечела? Нуж рукӀинго цадахъ дагьал чагӀи. Аллагьас къиямасеб къоялъ гьаб бихьулщинаб гӀарасаталъул майдан цӀунараб гӀаламалда цеве вахъинги гьавун, дир гӀунгутӀаби рицун дун къватӀичӀезавизе дие бокьили? Бокьулареб батани, жакъа дуца, диналъул вацги яцги, дурго диналъул вацасул гӀайибал ракъче, къватӀичӀезаруге, хадур лъугьун цӀехоге. Хасго тӀибитӀун буго цинги гӀалимзабазул, цинги муфтияталъул гӀайибал цӀехон, гьел къватӀичӀезарун, гьел тӀаса гаргади, вообще тӀибитӀун буго гьеб. Как будто быха, гьаб дуниялалда, нилъер Дагъистаналда кинабго квешлъиги лъугӀун, квешал чагӀиги лъикӀлъун, щибниги хӀарам гьабулеб жо гьабулев чиги гьечӀогун, гӀицӀго муфтиятги, гьеб муфтияталда гӀалимзабиги руго квешлъи гьабулел чагӀи. Гьел какизе ккола. Гьезул гӀунгутӀаби рализе ккола. Гьедин бугеб хӀисаб буго нилъер гӀемер чагӀазулха. ХӀакъикъаталда, диналъул вацал, гӀалимзабазул гьан буго загьруяб жо. Гьеб загьруяб жо кванарчи хвезабула загьруялъ. Гьединги нилъеца хасго кӀал ккураб мехалъ цӀуне нилъерго лугби Аллагьас хӀарам гьабураб жо гьабиялдаса. КӀиго гьеб букӀана. Лъабабилеб, диналъул вацалги яцалги, дунго уталда вохарав вуго, гьаб шагьаралда дун имамлъун жакъа вугеб шагьаралда нуж данделъиялдасан. Щайин абуни, гьанже шагьаралда гьечӀел ругониги, батӀалъи гьечӀо, гьелъул ругони жигиги, беццарги бинарищха, гьанир нуж данделъиялъул дие лично имам хӀисабалда, ГӀабдулла-хӀажи хӀисабалдаги букӀинарищха, имам хӀисабалда дие кутакалда пайда буго нуж данделъиялъул. Щайин абуни, жакъа нилъеца гьанив вищила, цинги, иншаллагь рахман, нужер цо городалда вугев представитель, гӀолохъабазул старший, цинги просвещениялъул чи вукӀун нужер, гьагъазулгун хурхенги гьабун, нилъер гьаб шагьаралда гьабулеб исламияб хӀалтӀиялъе кумек букӀун нужер дие. БукӀинчӀо рес гьечӀо. БукӀуна гьеб, дида бералда бихьараб бугеб. Гьелцинги имамасе поддержка гьаби, хӀакъикъаталда гьеб ккола гъов чияс жиндиего гьабулеб лъикӀлъи. Имамас цониги чи вачунаро рокъове ах бухъизе яги жиндирго хер бецизе вачунаро, гъосго ахӀуларо. АхӀула исламалъул хӀалтӀи гьабизе. Исламалъул хӀалтӀи ккола щивас гьабизе кколеб жо. Гьелъ нилъеца гьадин цадахъ рекъон, имамасда нахъеги чӀун, гъосие квербакъиги гьабун, имамги муфтиясда нахъеги лъун, муфтияс малъараб имамасги гьабун, гьаб исламалъул хӀалтӀи цебе бачани, нилъер Дагъистан лъикӀлъула. Валлагь, лъикӀлъула. ЛъикӀлъулаги буго, алхӀамдулиллагь. Амма нилъеца гьадин гьабичӀонани, нилъеца лъималги танани, бокьухъе риччан, исламалъ гьабулеб жоги нилъеца танани, имамасулги, будунасулги, гӀалимасулги иш бугин абун, нилъго цо нилъерго наша хата краю абун чӀанани, с краю абун чӀанани, валлагь, нилъер лъималги хола гӀадада, нилъер ясалги хола гӀадада, васалги хола гӀадада, цинги нилъер чӀахӀиялги хола гӀадада. Гьелцинги нижер, диналъул вацал, кутакалда вохарав вуго, гьелин данделъун нуж гьаб бакӀалъ, цинги, иншаллагь рахман, нужер район имам, цинги ас, иншаллагь рахман, председательги вищила, молодёжалъул старшийги вищила, цадахъ рекъон, иншаллагь рахман, дальнейшем гьаб шагьаралда гьабулеб хӀалтӀи цадахъ рекъон гьабунани, коллективно гьабунани цебехун уна. Аллагьас нужее тавфикъ кьеги хас, гьанайил данделъизе, санал же цо нухалъ гореб. Хотя бы цо нухалъ жени лъабго нухалъ данделъизе ккола, ункъо нухалъ, гӀемерлъи ккола дида, цо Рамазан моцӀ, кӀиабилеб мавлид моцӀ, лъабабилеб цо гьоркьоб, цо саналъ ккезаб цоги цо нухалъ. Цо лъабго нухалъ гӀаги данделъичӀун рес гьечӀо, цоцаздаги рихьизе, цоцаздаги лъазе, цинги цоцае, цинги ладин гьабун садакъа гьабизе ресги букӀине. Аллагьас гьабураб садакъа къабулги гьабеги, диналъул вацал. Цинги нужер гьабурабщинаб садакъа щибаб кабег гъурущ Аллагьас бахинабеги аза-азарида, Ибрагьим аварагасул къурбанил къабулги гьабун, хваразул рухӀал щвезабеги, чӀагоязул бачӀун балагьизе чӀезабеги, нилъер наслабиги гӀолеб гӀелги Аллагьас битӀараб хӀакъалъулъ тӀобитӀалъе сабаблъун ккаги. Нужее киназего баркала данделъи гьабуралъухъ, гьедин гьабизе рохел хутӀаги, дуеги баркала, МухӀаммад-ХӀажи, Аллагьас цинги нилъер жамагӀат данде бачун церехун нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагь. Аллагь разилъаги. «Ман къаллада гӀалиман, лакъия Аллагьа салиман» ил букӀуна. ГӀалимчиясда нахъвилълъарав чи, гьев чи сах-саламатго Аллагьасда дандчӀвалил абунха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Нилъер буго цогиги суал. Гьанисел бихьиназе. Суаласе жаваб кьурас нилъер буго гьанхуни машинка. Квер борхичӀесда рокъой щваруго цӀехез буго чӀужуялъ щай борхичӀилан. Суал буго. Рамазан моцӀ буго, жинда жаниб Аллагьасул калам, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул бищун кӀудияб мугӀжизат Къуръанул Карим жиндихъ рещтӀараб. Гьелда хурхун буго суал. Нилъеда лъала динул исламалъул рукнаби: иман, ислам, ихсан. Иманалъулги исламалъулги рукнаби лъица рикӀкӀин? Исламалъул щуго рукну буго: тӀоцебесеб кӀиябго шагьадат битӀи, фаризаяб как бай, закагӀат бахъи, кӀал кквей, хӀалкӀолев чияс хӀеж гьаби. Иманалъул анлъго рукну буго. ТӀоцебесеб Аллагьасде иман лъей, аварагзабазде иман лъей, малаикзабазде иман лъей, тӀахьазда иман лъей, къиямасеб къоялда иман лъей, къадаралда иман лъей. РагӀи кьела нилъ киналго гьанир ракӀарарав, нилъер киналго росабазул, нилъер имамзабазул тадбир гьабулев, нилъер районалда ракӀ унтун пайдаялъе хӀалтӀулев вугев нилъер районалъул имам АхӀмад-ХӀажияс. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, хириял диналъул яцал, Аллагьас нилъер гьаб данделъи баракатаб, азар-азар квешаб мажлис чурулеб данделъилъун гьабеги. Аллагьас нилъер киназулго ккурал кӀалал, рарал какал, таравихӀал, гьабураб садакъа-хайрат азариде бахун къабул гьабеги, гьанже ккун хадусаги Аллагь разияб къагӀидаялъ гӀибадат гьабизе киназего тавфикъ кьеги. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго нилъ гьадин берцинго данде гьарурав, данделъизе рес кьурав. Хал гьабеха, кигӀан берцин бугеб. АлхӀамдулиллагь, тӀоцебесеб мех буго нилъер данделъулеб, тӀасияб соналъ нилъее гьаб зал гӀезе гьечӀо, иншааллагь. Щибаб жоялъул кутакалда кӀвар бугеб жо буго байбихьи абураб жоха. Чам чи вугев гьаб залалда жанив тӀоцебе вихьулев, Хунзахъ район буго, цинги лъаларев чи гӀемерав вуго. Дидаго жакъад чамги батӀияв чи вихьана, гьале тӀоцебе нилъерго гьани городалда цин городской собраниялъул председатель нилъеда дидаго лъалев вукӀинчӀо, нилъехъа вукӀин, Шотодаса вукӀин. Гьединго чамги-чамги гӀолохъаби рихьана, хадубккун хурхен гьабизе пайдаял, диналъе квер бакъулел, гьеб бугоха гьадинаб мажлисалъул баракат, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц. Гьанже, диналъул вацал, диналъул яцал, кин бугониги моцӀ ахиралде щвана. МоцӀ ахиралде щвараб мехалъ асхӀабзаби пашманлъулел рукӀун руго, къварилъулел рукӀун руго, баракатаб Къуръаналъул, рахӀматалъул, Аллагьас щибаб сордойл жужахӀалъе мустахӀикъал аза-азар чи жужахӀалдаса тархъулеб моцӀ лъугӀулеб мехалъ, гьеб унеб бугин абун пашманлъулел рукӀун руго. Жакъад нилъеда жаниб щайха гьединаб пашманлъи гьечӀеб? Хал гьабураб мехалъ, цинги гьаб моцӀ лъугӀиялъул цо-цо чиясда ккола гьаб моцӀ лъугӀана, моцӀ лъугӀун хадуб рахӀаталда кваназеги бегьула. Цо-цо хъалиян бухӀулес пикру абула, хъалиян бухӀизеги рес букӀуна, гьаб къагӀидаялъ букӀуна нилъер иман загӀиплъиялъха. Иман загӀиплъиялъ. ГӀелмуялда хъвалеб буго, гьаб нилъер черх, загьирияб черх къаркъала унтараб мехалъ, кванил кинаб тӀагӀам батулареб, кинаб тӀагӀам нилъее щолареб, гьебго къагӀида букӀунила нилъер рекӀелъ мунагьал цӀикӀкӀараб мехалъ, нилъеда гӀибадаталъул, исламалъул, диналъул тӀагӀам лъаларила. Мунагьал гӀемерлъараб мехалъ, нилъеда исламалъул, гӀибадаталъул тӀагӀам лъалеб гьечӀо. Дол асхӀабзаби рукӀанаха, доз абулаан какилъе лъугьин, какда жанив вукӀин, кӀал ккун вукӀин, гӀибадаталда вукӀин, гьеб букӀана дозие кутакалдаса рахӀат черхалъе щолеблъун. Щай? Щайгурелъул дозул ракӀал рацӀцӀадал рукӀун. Жакъасеб къоялъ нилъер мунагь кканиги пашманлъулел гьечӀо, цинги гӀибадат борчӀаниги пашманлъулел гьечӀо. Гьединго ГӀелмуялда жаниб буго ракӀ чӀаголъи, ракӀ хвей абураб жоха. ХӀаятул къалби мавтул къалбин абун. Гьеб жоялъул магӀна щиб кколеб? РакӀ хвей. Живго чӀагояв вуго, ракӀ хун буго чиясул. Гьелъул магӀна ккола жиндасаго цо Аллагьас тӀад лъураб фаризаяб как букӀа, кӀал букӀа, закат букӀа, гьединаб жо гьабичӀого хутӀараб мехалъ, рекӀелъ пашманлъи гьечӀо, рекӀелъ хъатӀулеб жо гьечӀо гьасда. Гьелъул гӀаксалда, гьединго мунагь ккараб мехалъ, хатӀа ккараб мехалъ, гьагъаб жо рекӀелъ хъатӀулеб гьечӀо нахъоги. Аллагьас бегьуларин абураб гӀасилъи дидаса ккана гури абураб жо ракӀалде кколеб гьечӀо, тавбуялде гьесулев гьечӀо. Гьале гьагъаб къагӀидаялъ нилъ ругонани, нилъер ракӀ букӀунеб буго хвараблъун, нилъго чӀаго ругониги. РакӀ чӀаго букӀине ккола, нилъехъа мунагь-хатӀа ккараб мехалъ, инсанасехун гӀадамазда гьоркьоб хӀукъукъазулъ батӀалъи гьечӀо, лъачӀого квешаб рагӀи инсанасде абизе бегьула, инсан хӀакъир гьавизе бегьула, гӀолохъанаб мехалъ букӀараб цо зулму букӀине бегьула, цоясда гьабураб, нахъе кьечӀеб налъи букӀине бегьула. Гьагъадинаб жо нилъедаса ккараб мехалъ, нилъер рекӀелъ пашманлъи букӀине ккола. Бусурбанчиясул ургъел пикру гьабулевлъун вукӀине ккола цогидал диналъул вацазул, диналъул яцазул. Гьединлъидал киназдаго гьари буго, гьаб хирияб моцӀ ахиралдеги щун буго, нилъее цебе кӀалъараз абизеги абуна, гьаб жеги кватӀун гьечӀин абунха, бищун хириял сардал нахъе ругин, тавбуги гьабизе, гӀибадат цинги загӀипазул гьебги нахъ гӀунтӀизабизе букӀине. Гьединлъидал Аллагьас нилъ тӀасияб соналъ дагьабги берцин мажлисги гӀуцӀун данде гьареги. Аллагьас киназулго нужер гӀумруялда, лъималазда, магӀишаталда баракат лъезабеги. Гьанже ахиралдаги дие бокьун буго баркала кьезе киназего тӀоцебе гьаниб мажлис бецун гьарун рачӀарал нужее, тӀаде рачӀарал гӀалимзабазе. Хасго баркала буго гьаниб нилъер ифтар гӀуцӀизе кумек гьабурал, цинги гьаниб хӀалтӀулел рукӀарал руччабазе, цинги гьединго ГӀабдулла-хӀажи, нилъер цинги лъала шагьаралъул, гьаб Буйнакск районалъул председатель совета имамов вуго. Гьавги вачӀун, цоги бакӀалде ахӀун ана, цогидаб бакӀалде ине рагӀи кьураб бакӀ букӀанин абун, хал гьабеха, кигӀан кӀвар гьабун, кигӀан заман батун вачӀаравале, гьанже кигӀан гӀелму бугев, кӀудияв, машгьурав чи вугоха, гьабсагӀат Россиялдаса нолъ Москва-Питерал дураса вачӀунев аэропорталдаса гьанив вачӀана ГӀабдулла-хӀажиха. Гьанже кӀвар букӀунха мажлисазулги, ифтаразулги. Гьанже гьанибе ракӀарулеб мехалъги, гьаниб гӀодо чӀараб бакӀалдаги цо-цояз абулила, кваназейищила ине рилълъане, кӀал биччазе рокъо квине жо гьечӀогойищ бугейин. Гьеб мекъаб пикру буго, диналъул вацал, диналъул яцал. Гьеб пикру нилъеца нахъе инабизе ккола. АлхӀамдулиллагь, нилъеда бихьулеб буго Дагъистаналда унеб бугеб берцинаб хӀалтӀи. Щибаб росабалъ, щибаб росулъ жаниб школалда, садиказда, гьединго щибаб районалда, городазда нилъеца гӀуцӀулел руго мажлисал. Гьелде тӀадеги нилъер гьаниса дагӀваталъ гӀолохъаби Россиялде ун гӀуцӀулел руго мажлисал. Доре Россиялде щвезегӀан 2000-гоги, 3000-гоги, 5000-гоги километраги тун, ниж кӀал биччазе гурелъул доре унел, кваназе гурелъул унел, гьединаб мекъаб пикру нилъеца рекӀелъа бахъизе ккола. Щибго гьаб бакӀалда гьечӀониги, гьаб буго лъикӀаб мажлис. АлхӀамдулиллагь, гьаб лъикӀаб мажлисалде рачӀин, гьеб буго нилъее жакъасеб къоялъ кутакалдаса кӀвар бугеб, кутакалдаса къваригӀараб жо. Щай? Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадисалда абулеб буго, цо лъикӀаб мажлисалъ аза-азар квешаб мажлис чурула абун. Дагьалищ нилъер ругел квешал мажлисал? Цеве кӀалъарав ГӀабдулла-хӀажияс абуна, нилъер щибаб данделъи квешаб мажлисалде сорулила. Щай? Нилъер кӀалалъул контроль гьечӀого, гъибат-бугьтан гьабула, цогидаб гьабула. Гьагъадинал квешал мажлисал чуризе нилъ жакъад гьадинал лъикӀал мажлисазде, диналъул вацал, диналъул яцал, кутакалдаса хӀажатал руго. Гьанже ахиралдаги гъоб гӀадамазул жакъасеб къоялъ бищунго машгьураб жо бугелъулха кӀалзул мунагь. Дица абула, гьаб кӀалалда хадуб контроль гьабунани, инсанасул 80% мунагьаздаса цӀунун вукӀунин жакъайин абун. Гьанже доб асхӀабзабазул заманалъго цо кӀиго асхӀаб данделъун вуго, цояс цоясда цӀехолеб буго, дуда гӀадамасулъ, инсанасулъ гӀайиб чамдила батараб? Дос абулеб буго, 8000 гӀанасеб гӀайиб батанила жинда, амма жинда лъанилаха цо пиша, гьеб хӀалтӀизабунани, гьел киналго гӀайибал рахчулел. Щиб жойин абун цӀехараб мехалъ, дос абулеб буго: «ХӀифзул лисан», гьеб бугила мацӀ цӀуни. МацӀалда хадуб контроль гьаби. Нилъеца гьаб мацӀ контроль гьабизе кӀванани, нилъер киналниги нилъер гӀайибал рахчула. Киналниги нилъер батӀалъи гьечӀо, Аллагьасда гьоркьор ругелги абизе бегьула, щайгурелъул гӀемерисел нилъер гъибатги, бугьтанги, гӀадан какиги, кколареб бакӀалда кӀалъайги, нилъего кколареб бакӀалде гьоркье лъугьинги, гьединал нилъеда гьоркьор цӀакъ гӀемер руго. Халат гьабиларо, Аллагьас нилъер гьаб данделъи баракатаблъун гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.